Cara edit video dengan efek suara menarik di CapCut. Halo guys, kembali lagi dengan Putri 126. Kali ini aku akan ngasih tutorial cara edit video dengan efek-efek suara yang menarik yang ada di aplikasi CapCut. Pertama-tama kalian buka aplikasi CapCut, lalu kalian masukkan video dan audio yang ingin kalian edit. Lalu kalian klik audio yang sudah kalian masukkan, lalu klik sekali lagi, lalu kalian klik icon efek audio. Kalian bisa pilih efek suara yang ingin kalian gunakan. Aku tidak ada harga dirinya, coba lihat. Tidak ada. Aku tidak ada harga dirinya, coba lihat. Tidak ada. Aku tidak ada harga dirinya, ada harga diri, tidak ada harga diri, tidak ada. Aku tidak ada harga dirinya, coba. Jika sudah ketemu efek yang ingin kalian gunakan, kalian klik centang. Lalu kalian ekspor video. Klik icon ekspor yang ada di pojok kanan atas. Kalian tunggu ekspor selesai. Aku tidak ada harga dirinya, coba lihat. Tuh tidak ada adanya.